Orlando, cosa avete? Site malatu? Avete manghjatu solu dui cuchjeri di suppa. Ùn và micca, mi pare ch'aghju a frebba è tossu quasi, vedi? Va bè, mi pare quasi, ùn avete nunda, ùn avete. Ma sentu chì bè. Manghjate a suppa, vi sentirete megliu. Nò, a sentu micca. Vedi, stu weekend quì aghju manghjatu u couscous è a roba purcina, vedi? Ah, aghju capitu perchè vi sentite male. Nò, sta dumenicata ùn sò micca statu malatu. Sò i legumi chì mi rendenu malatu à mè. Andate, aiò, una bella suppa, cù i so fasgioli, aiò. Ah, i fasgioli sì chì mi piacenu. Allora, manghjate i fasgioli, manghjate, fatela finita. Ci aprimu un cassoulet? Mì! Aghju truvatu a carta d'identità. Ah, và, induve? Hè davanti à a porta. Ah, và, è cumu sai ch'ella hè a meia? Era davanti à a to porta. Eh? Fai vede. Ah, fai vede. Ah, hè vera chì hè a meia, vedi? Vedi, à volte dice di più una porta chè una fotò. Sicuru. Bè, sai, s'è no cuntinuemu cusì, nè, emu à esse i rè di a magagna. Cusì ci preparemu per u cuncorsu di magagna di u 1 aprile. Iè. Ma rendimila, và. Nò, hè a meia. È cumu hè a toia? L'hai truvata davanti à a porta. Iè, ma ci emu fotò. Nò, ma l'hai truvata davanti à a porta, sì o nò? Fotò. Dammi a mo fotò, chì hè a meia. Ma sì scemu chì, rendimila. Era davanti à a mo porta. Oh, vai, oh. Ah, nò. Ah, ma chérie, tu tombes bien. Est-ce que tu connais un endroit proche du village, comme un vieux château ou une tour ? Per chì fà? Ben, j'ai un couple d'amis parisiens qui vient pour découvrir la Corse antique et mystérieuse. Mais un truc pas trop loin parce qu'ils sont vieux. Ben, il y a le château Romani. Enfin, là, c'est en pleine montagne, hein. Ils seront morts avant d'arriver là-haut. Non, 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 un truc plus proche, où ils pourraient rentrer sans aucun problème. Mais quand même mystérieux pour un citadin. Oui. Qui va les impressionner fortement. Voilà. Un lieu qui va mettre tous leurs sens en éveil, avec une forte odeur de danger, entre tradition et moisissure. Je sais. On va faire visiter ta bergerie. Alors, le premier qui s'approche, je lui lâche les chiens, ça va ? Je croyais... Nous, comme beaucoup d'entre vous, le confort du train-train quotidien, le sentiment de sécurité et la tranquillité que procure ce qui est familier et répétitif. Chì facciu aghju da fà? Guardemu un filmu. Pare chì tuttu hai da lampà in mare. Ma perchè face cagà stu filmu? Facenu chè parlà. È l'attore è u regista si montenu a sega. Va bè, s'è tù voli parlà solu, pigliati una sala di teatru è facci un one man show, eh? Ma ùn ghjoca micca persunale per fatti vede è campà una piccula stonda di gloria. Iè. U cinemà hè u scambiu, eh? U ping-pong trà dui attori. Ma in stu cinemà francese si parla, si parla, si parla, si parla, si parla, senza dà retta à l'altru. Infine, vogliu dì chì mi piacenu micca i monologhi. Voilà. Orlando, chì fate? Eh bè, aghju stu contu cunnettatu cù u mo telefonu è pigliu a temperatura in giru. Hè bellu di ghjucassi, eh? U mondu si ne và di male, ci sò e guerre, i morti di fame, l'inundazioni, i fochi, è voi vi ghjucate. Ùn facciu micca solu chè ghjucà. M'occupu di qualchissia. Ah, eh? È di quale? Di una di u paese vicinu, vedi? A facciu travaglià in casa meia è li cacciu a fame. Puh, 38! Puh! Oh, venenu ste biere o cerchi l'orzu per brassalla, eh, oh! Chì? Eh? Aghju trovu què, chì hè? Un camembert. Hè liquidu, oh. Hè fattu, eh? Hè trafattu. Ah, eh bè, à mè mi piace à manghjallu cusì, vedi? Chì per manghjallu ci vole à beie cù una paia. Ah, và, mi fatichi. Oh. Ancu sai chì t'hai micca una moglia, perchè s'è tù manghji què, chì dopu avà ci a tombi. Oh, basta. Valì, avà ci hè da spiegà. Senti, i Chinesi m'anu dumandatu di fabricà un'arma chimica. È ma sai, avà, Aghju paura chì l'Americani ùn mi dichjaressinu a guerra per pussessu d'arma di distruzzione massiva, vedi? È allora manghjalu, cusì ùn ci hè più prova. Oh, basta, aiò. Vai, mettelu quallà, vai. È piglia servietta. È vai pianu cumunque, eh. Ça va, tu en as assez là des chips ? C'est que j'ai fait un rêve. Ah ouais, Martin Luther King, dis. Ah, si tu rêves de chips, va voir un psychanalyste, hein. Oh, ne crois pas si bien dire. J'ai fait un rêve de moi enfant. À l'époque, ma mère, elle m'interdisait de manger des chips parce que c'était trop salé. Ben, pour une fois, elle avait pas tort. Alors, quand je suis passé au rayon du supermarché et que j'ai vu les chips, j'ai pris les chips, j'ai ramené les chips. On va manger des chips. C'est bien, chéri, c'est bien. Il faut vivre ses rêves à fond. Oui, et j'ai rêvé de purée aussi. Oh, alors la symbolique freudienne de la pomme de terre. Je vais nous faire de la purée. Voilà. Chips purée, on va se régaler.